Sisimiuniit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Maaji nuan pisarnertut ingerlanneqaleruttorpoq, innuttaasullu timersornerup iluani ullut tamaasa assigiinngitsunik susassaqartinneqartarput. Peqataaffigineqarsinnaasut ilaat peqatigiiffik Eqartoq timersuleruttortut alakkarterpagut. Tamaviaarput. Ajorsarusunngivippummi. Maajimi peqqissuusamut atatillugu utoqqaat peqatigiiffiat Eqartoq peqataaffigisinnaasat ilagaat, ullumilu ilaasortat kisimik takkussimagaluarlutik inussaaleqinngillat, timersortarfillu nipikinngeqaaq. Iluaqutaaqaaq, isumaqarpunga utoqqanngulerluni nalunngilarput, utoqqanngulersut tamatta ilaa arlaannik sukkut anniaateqartarluta, anniaateqalersarlutalu. Aamma taanna amerlanerusut maani malugisimallugu oqartarpugut, oqartoqartarpoq. Isumaqarpunga taamatut timi aalatinnera tamakkununnga anniaaluutinut millisaataasupilorujussuaq. Malinnaarusaarluni pissarsiaqarnartorujussuuvoq, peqqinngissuteqaraluaraanniluunniit pisinnaalaarluni aggerluni. Timimut eqqarsartaatsimullu peqqinnartorujussuuvoq. Imaak ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu. Ukioqqortunerpaartaallu tassaavoq Api, taanna 83-iliissaaq, Eqartunilu ilaasarnini iluaqutigilluarpaa. Iluartorujussuuvoq qiimmassimaartarlunilu. Soorlu angerlarsimaffimmi imaalinerusaarsimaannitsaanngilluaq. Nuannisaaqutigisarparput assorsuaq. Angutit ikinnerugaluarlutik amerliallannikuupput, Siampalaami ukioq manna orniguttalersimavoq peqqissimanngilarlu. Nuanneqaaq aamma qangali ilanngukkugami qanoq oqassanerpoq. Ilannguteqqunermik taakkua. Pissarsiaqarnarpoq qanoq anniaatikatuttarluni. Maaji nuan ukiut tamaasa nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqartalernikuusoq innuttaasut timersorlutik peqqinnerulernissaannik siunertaqarpoq. Maanilu illoqarfimmi ullut tamaasa assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqartarpoq. Aaqqissuussamilu timersoqatigiiffiit peqatigiiffiillu suleqatigineqartarput. Pinngitsoorneqarsinnaanngillat taakku suleqatiginissaat, aamma taakkua timersoqatigiiffiit peqatigiiffiit iluaqutigisarpaat ilaasortaqarniarnerminnut, taavalu aamma illuatungaani inuiaqatigiit namminneq misilitassaminnik, soqutigisassaminnik nassaassarsiorfigalugu aamma iluaqutigisarlugu. Ukioq manna maaji nuannimi misilinneqarsinnaasut arlaqaraluartut, taamaattoq timersuutit assigisaallu suli amerlanerusut takorloorneqarsimagaluarput aaqqissuussarlu. Pitsaanerusinnaavoq nammineq kajumissutiminnik suleqataasut amerlanerusinnaappata. Aamma taakkua suleqataanermikkut namminneq soqutigisatik aallaavigalugit aallartitsisinnaagamik. Ilaatigut inuttassaaleqineq ingerlanikuuvoq, soorlu zumbartitsisarneq, taavalu inuit pinnguaataanik ingerlatsisinnaasumik aamma taakkuninnga nassaarnikuunngilagut. Taavalu aamma nammineq kajumissutiminnik suleqataarusuttut killeqarnikuupput ajoraluartumik. Kisiannili taamaakkaluartoq timersoqatigiiffiit peqatigiiffiillu suleqatigilluarnerani qujanartumik programmi immersorluarnikuuvoq. Taava tungujortumut, sungaartumut aappaluttumut. Peqatigiiffik Eqartoq ukioq kaajallallugu sammisassaqartitsisarpoq, maaji nuannilu aamma peqatigiiffimmut iluaqutaalluartarpoq. Aggillattaartoqartarpoq ataasiukkaajugaluartunik, kisianni qujanartumik aamma taanna maaji nuanni aqqutigalugu aamma ilaasortanik pissarsinikuuvugut. Qujanavissumik. Pisuttuarnerit timersornerillu saniatigut Eqartukkormiut meeraaqqerivimmut qaammammut ataasiarlutik pulaartarput. Tassani meeqqat assigiinngitsunik susassaqartittarpaat, soorlu ammerinerit pisuttuaqatigiinnerillu. Uukkuullu utoqqaat peqatigiiffitsik iluaqutigeqaat. Qiimaneq ila nikallunganik tullunnik utoqqalinerpoq. Qiimalluni, nuannisarluni, peqataalluni, peqqinnarlunilu, tarnikkut pissarsiarluni, timikkullu nukittunarluni tamaasa atorpai. Ukiukkaanngorluni timi eqarsisarami. Sapaatip akunneranut ataasiarluni pinngitsoorusunnartanngeqaaq peqqitsilluni maaniilaarnissaq. Tamaviaanngikkaluarluta nuannisaqatigiittaratta. Peqqinnartupilorujussuuvoq, taamaammat utoqqaqatigut kajumissaaginnassavagut, ilagiartorniartigut, Nuannisartaqaagut, illartaqaagut ilaanni nuannaanngikkaluarluta iseraangatta. Taamaalilluta ilagiilluta ataatsimoorluta sammisaqareeraangatta anisarpugut tassa nuannaalersimalluta. Aammalu iqaallisimaarluta qanoq oqartarpa soorlu inuuneq nutaanngortoq ila. Nuannertartorujussuuvoq aamma illaatissarsiortarpugut, nilliaasarpugut taamaalilluta inuunerput soorlu oqinnerulersutut ilartarpoq. Pitsaaliuinermilu suliaqartut innuttaasut aalanerulernissaat anguniarlugu maajinuan periarfissatsialattut isigivaat aammali erseqqissaatigaat ukioq kaajallallugu peqqissuunissaq pingaarnerpaajusoq. Maaji nuanni kisiat eqqarsaatiginngikkaluarlugu aamma inuuneritta suliniutaannut ilaavoq suliffeqarfiit, meeqqat atuarfiit, taavalu aamma inuiaqatigiit ataasiakkaat iluanni timip aalatinnerulernissaanut anguniagaq eqqarsaatigalugu unammisitsinermik pilersitsinikuupput. Taannalu aamma atorluarneqarsinnaasoq eqqaarusuppara. Tassani eqqugassartaqarmat aamma annertuumik. Qaammallu suli qiteqqutinngikkaluartoq aaqqissuussat ornigarneqarluartartut maluginiarneqarpoq. Massakkut aatsaat aallartikkamik soqutigineqarluartorujussuuvoq soorlu maajip aallaqqaataani anuni arpatsitsimmat, tassani aamma peqataasut ikigisassaanngillat. Eqartukkut sinerissamilu utoqqaat peqatigiiffii allat peqatigalugit ukiup ingerlanerani Aasianni katersuutissapput. Tassani ilaatigut timersuutit assigiinngitsut marluk atorlugit unammissagamik. Ukulu utoqqaat suli amerlanerulernissartik neriuutigaat. Kajumissaartaraluarpugut soorpinerput piumassuseqannginnami kisianni amerliartorpugut. Aasamut Aasiannukassalluta. Usornaqunaqaagut asukia. Assut soqutiginarpoq qanorluunniit ukioqaraluaraanni immaqa arriitsunnguamik sungiukkiartorusaarlugu. Sapinngisamik peqqitsillutik uniinnaratik pisussinnaagunik peqqinngilaarluni, qaluarluniluunniit maanngarluni inuumerissinartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigalugu uanga angerlarsimannarlunga arlaatigut peqqinngikkuma anisariaqartarpunga illoqarfimmut timiga eqqarsaatigalugu pingaartumik arlaatigut timikkut ajoquteqarluni pisariaqartorujussuugami uniinnannginnissaq. Uniinnaraluarutta timerput ukiukkaajugatta issoqaraluttuinnassagami. Peqatigiiffik taanna aallartisimammassuk uagut massakkut peerutereersortatta qujanartorujussuuvoq. Eqartukkunnut ilaasalerniarlutit pilerisulersimaguit maajip ingerlanerani pingasunngorneri tamaasa ullueqqaniit Sisimiut timersortarfianniittarput. Illoqarfiup ilisarnaatigilluagaasa ilaat tassa Blokkit inissiat Paamaap Kuaniittut ilaat maanna isaterneqaleruttorput. Ukiorpassuarni Blok 11-p aterpiaani sulisuusimasoq naapipparput. Mersortarfik Natseq ornigarneqarluartarsimaqisoq 1990-ip aallartinnerani Blok 15-imiit maanga Paamaap Kua 11-imut nuuppoq. Ukiunilu taakkunani Blokkimi maanna piiarneqartumi sulinikut ilagaat Nukaaraq Olsen. Takorluugassaqarnaqaaq taama oqaranni ajunnginneruvoq. Tassa inupparpassuit tassani sulinikuupput taama oqaranni ajunnginneruvoq. Nukippassuit atornikuupput tappikani Blokkimi allatut oqarneq ajornaqaaq. Inuppassuit assigiinngitsut ukunani Blokkini ukiut ingerlaneranni najugaqartareerput, Nukaaqqakkullu inuit tamaani najugallit takullattaajuaannarsimavaat. Ilaatigut meeqqat nalusarpagut tamaani aneertup eqqaani ilaatigullu nalunngittarlugit. Suu, taamaappoq. Inuppassuilli saneqquasaraluarlutik Nukaaqqakkut suliatik ulapputigisaqaat mersortarfimmi nuannarineqarluarnikuugami. Tassami tassaqaluni ukkassingaratta inunnik saneqquasunnik annerusumik takusaqartarpugut. Suliffiullu inissisimaffia Nukaaqqap aamma iluarisimavaa. Aamma silamut aneriaannaalluta aamma anersaartulaarfissaqartariaqaratta. Aneriaannaalluni matorpassuaqarlunilu inissisimalluartorujussuunikuuvoq. Nukaaqqallu ukiuni 31-ni mersortarfik Natsermi sulereernermini misigisarpassuaqarpoq, ataaserli immikkuullarissoq suli maanna eqqaasarpaa. Eqqaamavara kunngissakkut aamma tikimmata pulaartussaammata imaat Natsermut. Taava nulia natsitakuamigit taavalu naammagisaqarani nammineq isikkussaa aalajangerlugu tassa aallartinnagit sanaatipallannikuuara. Suu. Misigisartakkalli nuannersuinnaaneq ajorput illarnartunngortinneqarsinnaappulli. Tassami allermiikkami aamma aseruisoqartarami igalaani. Taava taama inuusuttusulliviata igalaavi sillataatsigut immaqa qajannaaqqusersornikuugamigit. Nuannaralugu eqqaasinnaavara politeeq pisiniarluni iserluni igalaavi takullugit taamatut oqarnikuusoq. Arnagut parnaarussiviat siulleq. Uuma blokkip eqqaaniittoq tassa Paamaap 22 peerneqareerpoq. Unalu peerneqarpat nukaaqqap qularutiginngilaa ippinnarraassasoq. Maqaasinartorujussuussaaq kisianni aamma qiviarlugit immaqa anersaarnartorujussuussaaq. Paamaap 9-ni inissiarsuit 1970-ikkunni sanaartorneqarput, blokkillu marluk piiarneqarneri 7,5 millionit missaanni akeqarput. Namminersorlutik Oqartussat inissiarsuit toqqavianni sanaartoqqissanngillat, nunap qeriuaannartuunera taamaasillunilu inissiat oqoqalersimanerat ullutsinnullu tulluukkunnaarnerat peqqutaatinneqaramik. Inissianillu nutaanik Sisimiut akiani taarsiullugu sanaartortoqaleruttorpoq. Paamaap 9-ni inissiarsuit ilaat aamma massakkut inuerussuunneqarput, taakkuli aamma isaterneqassanersut suli aalajangiffigineqanngilaq. Inuppassuarnik eqquisumik ajunaarnersuarmik pisoqassagaluarpat Sisimiuni upalungaarsimaniarneq piareersimasutut oqaatigineqarsinnaavoq arlalitsigulli pitsanngorsaaffisariaqarluni. Upalungaarsimaniarnermut sungiusarneq aatsaat taama annertutigisoq inunniillu taama amerlatigisuni peqataaffigineqartoq aprilip naalernerani Sisimiuni ingerlanneqarmat malinnaavugut. Aprilip 27-ani ualikkut pingasut qaangilaaraa siggartaassuaq kalerrisaarutaasartoq Sisimiut illoqarfianni tusarsaalerpoq, paasinarsivorlu annertuumik pisoqartoq. Timmisartoq mittarfimmut mikkiartorluni motorini ataaseq katakkaa. Taava taassuma motorip teknikkimik ilinniarfik eqqorlugu ikuallattoq. Qujanartumilli sungiusarnerinnaavoq. Piviusuusaartitsinerli sungiusarnerlu inuppassuit peqatigalugit ingerlanneqarpoq, ajoqusertullu amerlapput. Nalunaarutiginninnerup nalaani aamma nalunaarutigineqarpoq atuartut 60 isinnillit atuarfiup iluaniittut. Teknikkimut ilinniarfik kisimi ajunaarnersuaqarfiunngilaq. Minutsit tallimat missaanni qaangiuttoq taanna timmisartoq Sisimiut mittarfiannut mikkaluarluni ajutoorpoq ikuallallunilu. Tassanngaanniit aamma nalunaarutigineqarpoq inuit 37 timmisartumiittut. Kalerrisaarup appimmat Sisimiuni qatserisartut 31, mittarfimmi qatserisartut arfineq-marluk, peqqissaavimmi sulisut 63-it Sisimiunilu politiit ulappullutik aallartipput. Annertoorujussuuvoq maani illoqarfitta angissusaa aammalu sillimaniarnermi sulisut amerlassusaat eqqarsaatigissagutsigit. Taamaattumik aamma siullermik taamatut maani misiliisoqarpoq, ajutoorfiit marluk annertuut ataatsikkut aqunniarsaralugit. Ajutoorfiit angisuunnut marlunnut ajuppagut inuttagut. Taamaalilluta piffinni taakkunani tamani inuttagut ikippallaaraluartut, taamaattoq ajutoorfiup tikinneraninngaanniit ajutoorfiup aqulernissaanut taanna piffissaq qujanartumik sivikippoq. Annertuvoq inuppassuit siammarsimagamik paani isuaninngaanniit illuata isuata tungaanut. Tassa inuppassuupput. Inuillu taakkuinnaalluta naammassisinnaanngilarput. Vagtiusullu taakkua saniatigut ulloq taanna iluatsillugu aamma vagtiunngitsunik allanik pingasunik holdip aappai aamma sulipput. Taamaalilluni ajunaarneq aallartimmat taakkua vagtiusut anillariarlutik taama ajortigisoq paasigamikku soorunami ikiortissarsiorlutik ilateqaaqquaat. Taamaalillutik qatserisartut arfinillit ittuallu taakani aallartipput ajunaarnersuaq suliaralugu. Vi var ganske mange mennesker i huset. Det var vi. Inuit illumiittugut amerlangaatsiarpugut. Nakorsat aqutsisuat Helle Olsen oqarpoq. Politiit avinneqarput mittarfimmut ilaalu KT-miitinneqarlutik. Sungiusarnermi ajunaarnersuaqartitsisuusaartoqarnera pissutigalugu kommunermiunik sungiusaqataasoqarpoq. Nutaatut misilipparput kommunip kriseberedskabianik taaneqartartoq taanna misilillugu. Tassa taakkua kalerriinerit aallaavigalugit sungiusarneq aallartippoq. Ajutoorneq annertuummat iliuuserineqartut siulliit ilagisimavaat inuit qanoq amerlatigisut eqqugaanersut. Atuarfimmi paasitinneqarpugut 72 atuartut amigaatigineqartut. Timmisartoq minnerlummat ajutoorlunilu inuit 37 issimasorisimavai mittarfiullu upalungaarsimasuisa ajutoorfik pilertortumik suliffigilerpaat. Timmisartoq suunersoq siullermik inuit qassit orsussaq ajutoorfik sumiinnersoq. Taava takkukkutta saassussiffissaq, tassa qamisaaffissaq suminngaanniit aallartissanersoq aalajangertarparput. Suullu atussanersut. Pingajoqarterutaat pisussinnaalaarlugit ikileqqalaarput. Taava pingajoqarterutaat annertunerusumik ikileqqapput. Taavalu aamma pingajoqarterutaat toqungallutik. Tassa imaappoq inuit taakkua figurantit taasinnaakkagut 37 figurantit siammarsimapput taakkunga mittarfiup iluatungaani. Ajutoorsimasut peqqissaavimmut eqqussuunneqalermata sulisut amerlanersaat aamma piareereersimapput. Alle var virkelig, virkelig aktive og gjorde deres bedste. Det var rigtig godt at opleve den ånd, der var. Tamarmik pimoorulluinnarlugu sulipput pitsaanerpaamillu iliuuseqarniarlutik sulisimallutik. Uummaarilluarmata misigalugu ajunngeqaaq. Tamarmik ikioqatigiipput sunniuteqarluarlutillu. Taamaammat pilertortumik inunnut inissaliorpugut tupinnaannartumillu inuit amerlasuujulluta arlalippassuartigut iliuuseqarpugut. Heli Olsen oqarpoq. Qatserisartut pilertortumik apuuffissaminnut apuutipallassimapput. Taamaalilluni annaassiniaaneq aqutaasumik ingerlarusaalersinnaalluni. Tassuuna qiviarutsigu ajunngivissumik inissisimavugut. Mittarfiup pisortaata oqaluttuuppaatigut aalajangersakka malillugit ajutoornerup aallartinneraniit mittarfiup qatserisartui minutsip ataatsip ingerlanerani atisalersoreersimassasut, minutsit pingasut qaangiutsinnagit ajutoorfimmeereersimassasut qamisaalereersimassallutillu, minutsillu sisamat qaangiunneranni timmisartup timitaa qamereerneqarsimassasoq. Taavalu 5 minutsip iluatungaani katillugu aqqutissat sunaluunniit tamaat piareerlugu qamitsereersimasussaavugut. Taamatullu suliaapput atortorissaarutigut qatserutit. Ajutoornerlu taama annertutigisut piviusumik pissagaluarpat iliuuserineqarsinnaasut killeqartut sungiusarnerup aamma takutippaa. Hvis der nogensinde skulle ske en ulykke af den kaliber, så kan vi ikke klare det sådan et sted, som er her. Ajunaarnermik taamak annertutigisumik pisoqassagaluarpat maani tamanna suliarisinnaasimanavianngikkaluarparput. Inuit 61 maanga eqqunneqarput, taakkunanngalu 23 ernertumik passutassaapput. Piviusumillu pisoqaraluarpat tamaasa passussinnaanngilagut. Sisamanik inissaateqarpugut, annertuumillu ajoqusersimasut ernertumillu passuttariallit taakkunani immaqa suliarisinnaavagut. Nakorsalli maaniittut eqqarsaatigigaanni piviusorsiornerugunarpoq oqassalluta ajoqusersimasut marluk passussinnaagigut amerlanerusinnaanatilli. Heli Olsen oqarpoq. Taama annertutigisumik pisoqarpat taakkua 31 tamaavisa atorfissaqartippagut. Aamma taama annertutigissappat 31 taakkua annaassiniartussat naammanngikkaluarput, kisianni illoqarfinni avataatunngitsinninngaanniit ikiortissanik maaliallaannaq aggertitsisinnaannginnatta, taamaammat ippassaq sungiusarnerup takutippaa, ilungersorluta sulisinnaavugut, taavalu malittarisassatsinni killigititaasut taakkua sinnerlugit sulisinnaavugut. Nakorsat aqutsisuata aamma oqaatigaa piviusumik pisoqaraluarpat namminneq suliarisinnaasamik avataatigut allatigut piginnaanilinnit pisariaqartitsillutik. Soorlu sinitsitsisartut amigaatigisinnaavaat, sygeplejerskinimmi sinitsitsinermik suliaqarsinnaasunik peqanngillat. Tassa nakorsat sinitsitsiniarlutik ulapingaatsiarsimassagaluarput. Vi har heller ikke nogen af os, der er egentlige kirurger. Der er nogle indgreb, vi kan lave, men ved store traumer, hvis der kommer Uagullu pilaasartuviunngilagut, pilaasinnaavugut killilimmik, ajoquserujussuarsimasunilli takkuttoqaraluarpat soorlu sakissap tungaatigut tamakku passussinnaaneri qularnarpoq. Avataaneersunillu ikiorteqartariaqassaagut soorlu helikopterimik aggertitsilluta assartuisitsillutalu. Oqartoqarsinnaavorli annikinnerusumik inunnillu ikinnerusumik eqquisumik ajutoortoqaraluarpat passussinissamut periarfissaqarpugut. Imatulli angitigisumik pisoqaraluarpat aap sapinngisarput tamaat sulissaagut, kisianni amerlasuut toqunerannik kinguneqarsimassagaluarpoq. Helle Olsen oqarpoq. Men der godt nok vil være mange, der vil være døde. Illoqarfiup raatiua aqqutigalugu qatserisartut aamma ikiortissarsiortariaqarsimapput. Siornatigullu qatserisartuusimasut marluk takkussimallutik. Pisut taama annertutigisut takutikkamiuk ikiortissanik pissarsaareerpugut. Taavalu nalinginnaasumik aamma taama annertutigisumik pisoqartillugu mittarfiup upalungaarsimanermi piareersimasuutai Brandredningstjeneste ikiortissarsiarisinnaagaluarpagut, kisianni aamma taakkua nammineerlutik ajutoorfimmi suliaqareeramik mittarfimmi ajutoortumik. Taamaammat neriuutigisimagaluarparput amerlanerusut qatserisartuunikut saaffiginnissimasinnaanissaat. Nakorsap pisortaat ajutoorfiusunukartarluni sulisimavoq. Oqartariaqarsorivorlu suliat ilaat suli pitsaanerutinneqarsinnaasut. Soorlu KTI-mi uivernersuaqarsimavoq. Inuimmi 72 uutitersimanngikkunik annertunerusumik ajoqusersimapput, taakkulu sumiiffimmi ataatsimi katersorneqarsimallutik. Og de fik ikke den hjælp, som de skulle have. Taakkulu tamaavimmik pisariaqartitamittut ikiorneqanngillat, taamaammat qularnanngivissumik pitsaanerusumik iliuuserisinnaasatsinnik suliassaqarpugut. Tamakkuli politiit qatserisartullu peqatigalugit oqallisigissavagut, immaqalu iliuuseqariaatsit allaanerulaartut iliuuserisinnaavagut, ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut ajornannginnerusumik ikiorsinnaassagatsigiit. Helle oqarpoq. Erseqqissarpaalu arlaannaalluunniit isornartorsiussallugit tikkuartorniannginnamigit. Ajutoorfiit angisuut marluugamik inuttagut avittariaqaratsigit ilungersunartorujussuarmik pikkunartumillu sungiusarneq ingerlavoq. Atortoqarnikkut pitsanngorsagassaqartoq upalungaarsimanermut pisortap aamma takusaasa ilagaat. Tankvognimut nutaannginnermik taamaammat taakkuinnaalluunniit qiviarutsigit amigaatigisimassagaluarpugut. Qatserisartut ullut 14-ikkaarlugit sungiusartarput. Annertuumilli pisoqarnissaanut sillimaniarlutik sungiusartakkatik pitsanngorsarniartuartaritik, Ole Kreutzmann oqarpoq. Ukioq manna ukkatarinikuuarput pujorsiorluta pitsaanerusumik sulisinnaanissaat. Taava ukiup aallartinneraninngaanniit qaammatit siulliit pingasut sungiusarnerit taakkua pujorsiorneq, pujorsiorneq, annaassiniarneq, qatserineq taakkua annertoorujussuarmik ukkatarinikuuagut. Sungiusartarnikuupput aaqqissuuttaraluarpagut Beredskabsstyrelse malittassat malillugit. Kisianni taakkua qaammatini siullerni immikkoortilaarlugit oqarnikuuvugut massakkut ukkatarisaarpagut qatseriartuta pujorsiortut sulisinnaanerat pitsanngorsarlugu. Taannalu imminut akkilerpoq ippassaq takutippaa sungiusarnerup. Mittarfimmiut upalungaarsimajuartaramik aamma pitsanngorsarniartuartarsimanerarput. Sungiusartuarpugut tamakkua pinngitsoorniarlugit kukkulortornissaq. Taamaammat sulisut aamma piareersimasorujussuupput takusinnaavara. Minnerpaamik ukiumut 12-eriarluta qatserinermut sungiusartartussaalluta nalunngilara 22-eriarluta siorna sungiusarluta. Taamaattumik sungiusarluarsimavugut aamma nalunngilaat suna suliarissallugu, taanna sulisukkanersualaassavakka tassuuna. Sungiusarnerit amerlasuunik peqataaffigineqartut akuttusarput. Suleqatigiiaallu sungiusaqatigeereerlutik siumoortumik naliliigamik sungiusarnertik iluatsilluarsimanerarpaat. Ataatsimut oqaatigalugu imaat annaassiniarneq iluatsilluartutut oqaatigisinnaavara. Sisimiut peqqissaavianni nakorsap pisortaata maluginiarsimavaa peqqissaavimmi sulisut peqataanertik nuannaarutigigaat pissanganarisimallugulu. Taamaammallu pimoorutigissorlugu sungiusaqataasimasut. Så alt i alt, når det bare er en øvelse, så var det en god oplevelse. Også at man prøver at være igennem den stress, som kommer med alle de mennesker, der kommer ind ad døren. Ataatsimut isigalugu sungiusarneriinnaagaluartoq misigisaavoq pitsaasoq. Inuppassuimmi matukkut isaatinneqarneranni ulapitinneqarneq sulisut misilippaat. Naluara ajunaarnersuarmut piviusumut qanoq piareersimavitsigisoqarsinnaanersoq, kisianni maani inuit pisinnaasartik tamaat iliuuseqarput, taamaaliornerallu pitsaavoq. Helle Olsen oqarpoq. Folk, de gjorde i hvert fald det, de kunne, og det var godt. Isumaqarpunga sulinitta takutikka pitsaasumik qatseраартоqarluta, annaassiniartartoqarluta. Ajunngilluinnartuuneq nunalerpara ukua ajutoorfimmi aqutsisut, politiit, illoqarfiup insalliarii, uagullu insalliarii. Naapittaratta 5 minutsikkaarluta nalilersorlugulu qanoq ingerlanerput, qanorlu iliuusissagut. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavugut. Suleqatigiinneq ingerlalluarpoq. Paasivara uanga mittarfik Sisimiut erngumalerpallaanngitsoq tassuunartut. Uangaalluit nuannersorujussuuvoq taamatut illoqarfimmi annaassiniartussat aammalu ajutoornermi aqutsiniartussat isigalugit sungiussalluarsimallutik suliassaminnik sulisut aammalu iluatsilluartumik suliaat naammassinera assut nuannaarutiginarpoq. Nersualaartariaqarpagut tamaani qatserisartugut upalungaarsimanermi sulisut ippassaq annertoorujussuarmik sulipput taavalu kusanartumik suliartik naammassillugu tulluusimaarnartorujussuuvoq. Nuanneqaaq taamatut misilittaaneq. Tassa suleqatigilluarsinnaaneq takuarput allallu. Sungiusarneq eqimattanik aqutsisoqarpoq, tassaasunik politiit pisortaat, upalungaarsimanermi pisortaq, nakorsat pisortaat kiisalu kommunaldirektøri, taakkuuppullu sungiusarnermik nalilersuisut. Taava taakkua naggataatigut ataatsimeeqatigiinneqarumaarput dommeriusut. Nalilersuinerillu aallaavigalugit suut siunnersuutissaanersut eqqartorneqassallutik. Taakku styregruppip naggataatigut nalilissavaat suunukua allannguutissatut immersuutitiginniarigut siunissami. Taakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.